إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه والتابعين. يقول الله عز وجل في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. O hamdi hem i zahvala pripadinela jedinstveno amare jekhe Gospodareske Allaheske tebareke ve teala, ole falinaja, olestar pomoš hem olestar oprost rodaja. Hamdi keraja leske tebareke ve teala baši o možnost avdive da te ikerel amari duša ko amaro telo, te del amen dživdipe, ništoske javereske, osven leske ibadeti te kera. Neka leskoro salavati hem selam uprako amaro najpočitujmo pejgamberi, najpočitujmo učiteli, uprako Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, uprako leskire amala, uprako leskiri familija, hem uprako sa o muslimajna, kova so preselingje lafencar la ilahe illallah, Muhammed Resulullah, Allahumme amin. Prodolžinea amare temea koja so počmingjem, a adava i tano nazovingjem la sar dersija džuvlenge, ki smisla keraja lafi baši sahabinke kola so sine džuvlja, nijeteja sa o muslimanke, sa o phenja te len pouka ko anav e Allaheske tebareke ve teala. Erati kergjem lafi tari daj e poslanikoskiri alejhi selam, i Halima e Saadija, koja so dengja le thut, daj taro thut. A avdive inšallah ka kera lafi baši amari daj. Sa e muslimanengiri daj. A adaja tani i Hatidža radijallahu anha, ili i romni e poslanikoskiri sallallahu alejhi ve sellem. Nijete inšallah sa o phenja te len pouka taro životo e Hatidžakoro radijallahu anha. Soske, ako e muršenge pouka o murša lena taro sahabija, taro poslaniko sallallahu alejhi ve sellem, togaš o džuvlja pouka lena taro leskere romnja, taro sahabinke. Pa agjaar ine, amen džanaja deka i Hatidža radijallahu anha sine insanka koja so sine but čestito manušni, but pošteno manušni, but iskreno manušni, but sine procenlivo, but proceninela sine manušen, a sine jekh taro najšuže džuvlja ki Meka. Jekh taro najšuže džuvlja ki Meka, pa adaleske ki Meka oj poznato sine pred te ovel da muslimanka, e anavea et-Tahira, ili čisto. Čisto džuvli, šukar džuvli, iskreno džuvli. I Hatidža radijallahu anha, pred te khuvel ko nikjahi e poslanikoja sallallahu alejhi ve selleme, mora te džanen čisto informacijake deka oj duj puti sine ženimi prethodno. Duj puti sine ženimi prethodno. Hem solduj lakere prethodna roma preselinge. Sine la taro jekh rom, jekh čhavo kova so vikinela pe sine Hind, dengja le o anav isto sar pe romeskoro, hem o Hind, lakoro čhavo, koga oj ženingja pe e poslanikoja sallallahu alejhi ve selleme, togaš ov sine o prvo manuš, te vakerav, megju prva ashabija kova so priminge islam. Pa adaleske isi jekh poznato izjava taro Hind, tare Hatidžakoro čhavo, vakerela, koj sar mange. Vakerela, me sijum, vakerela, e najšukar familijakoro čhavo. Mo dad, to jest o čhavo sine leske, amo vakerela sine, mo dad tano o Muhammed, a mi daj tani i Hatidža. Mo phral tano Kasım, a mi phen tani Fatima, radijallahu anha. Mangela te pofalinel pe pe familijaja hem čačipaske da tano agjaar, adaja sine familija koja so sine primer hem ka ačhol primer dži ko sudno dive. Amen džanaja deka i Hatidža radijallahu anha sar džuvli sine dosta barvali. Sine la dosta barvalipe, sine but dostoinstveno ki Meka, jekh taro najdostoinstvena džuvlja ki Meka sine Hatidža radijallahu anha. La sine la ple rabotnikija kova so kerena lake sine buti, oj sine trgovka, bikinena lake sine e Hatidžake radijallahu anha. Hem agjaar ine amen džanaja deka o poslaniko da, sallallahu alejhi ve sellem, bavinela pe sine trgovija, hem sine šukar trgovco, iskreno trgovco. Isto sar i Hatidža radijallahu anha. Pa prenesinela pe deka i Hatidža radijallahu anha šungja jekh dive bašo poslaniko sallallahu alejhi ve sellem, bašo Muhammed, togaš leske panda objava na ali e poslanikoske, nikoj na džanela sine deka tano pejgamberi, deka ka ovel pejgamberi, neli? Hem oj jekh dive šungja baši akava terno, kova so but šukar džanela te biknel, but šukar trgovco tano. A oj sine, te vakerav, trgovka koja so sine la rabotnikija, taro nivo kova so i tane jekh taro najšukar trgovcija. Pa koga šungja baši leske, bašo Muhammed, sallallahu alejhi ve sellem, oj bičhalgja pe sluga kova so vikinela pe sine Mejsir, hem vakergja leske, vakerela: Ka dža ko akava terno, ka dogovorine tut, vakerela, leja cenake, kozome parenge, neli, ka avel te biknel mange, hem vakerela, ako složingja pe, togaš, vakerela, ka dža, vakerela, leja ko Šam. Vakerela, togaš ka dža leja ko Šam, vakerela, te biknen, te keren, to jest trgovija, neli? Džala o Mejsir ko poslaniko sallallahu alejhi ve sellem, hem dogovorinena pe poslaniko. E o poslaniko alejhi selam počminela te kerel e Hatidžake buti. A panda na dikhlja pe la o poslaniko alejhi selam. Sa adava preku ko Mejsir. Ake tuke o Mejsir e poslaniko alejhi selam lena roba hem džana ko Šam te biknen. Koga resena ko Šam, o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem rekordno vremeske, znači but sigate vremeske biknela sa adaja roba. Sa adaja roba, plus kinela odotar roba te anel ki Meka. Ama ko ajbe ki Meka, slučinela pe leske jekh slučaj, kova so prenesinela le o Mejsir. Bešela ov ko jekh kaš o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem te odmorinel pe, pa jekh taro pobožnjakija ko adava vreme vikinela le e Mejsire, o Behira, vikinela e Mejsire, vakerela leske, vakerela: Koj tano akava terno, vakerela, so bešela ko adava kham, ko adava kaš, vakerela, te odmorinel pe ki adaja senka? A, vakerela, akava tano Muhammed taro Kurejšije, vakerela, vakerela, šukar trgovco tano, pa amen iranaja amen, pa vakerela, dikhle i senka, mangla te da ko kaš te odmorinel. Pa akava vakergja leske. Vakerela, ko akava vreme, ko akava kaš, vakerela, ko amare lila pišinela deka ka bešel samo pejgamberi. Prvo puti o Mejsir šunela asavko nešto. Nejse, lela pe poslaniko alejhi selam, iranena pe palal. Koga iranena pe palal, koga šunela i Hatidža, radijallahu anha, deka doborom sigate vremeske o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem bikingja sa adaja roba, sar mukhela lake nesavo pečatok o poslaniko alejhi salatu ve selam. A o Mejsir da objasninela lake kozom ov samo ki trgovija dodeka biknela sine, sine pošteno. Deka na hovavgja nikogaš, sine but pošteno, hem deka o poslaniko alejhi salatu ve selam slučingja pe leske jekh čudo tela ko kaš kova so vakergja leske o pobožnjako deka agjaar, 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 deka samo pejgamberi da te bešel. Sa akava te vakera mukhlja nesavo pečatok ki Hatidža radijallahu anha. Agjaar ine džala sine o vreme, ov kerela sine buti e Hatidžake, pa jekh dive i Hatidža radijallahu anha sar nesar te vakerav sviđingja pe lake o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem sebepi leskoro poštenost. Amen vakergjem deka oj da sine but iskreno džuvli, but pošteno džuvli, but pravilno džuvli, but realno džuvli, but iskreno sine i Hatidža radijallahu anha. Pa normalno tano te sviđinel pe lake asavke isto insaneskoro ponašaj. Pa ake tuke adaja čedno insanka, i Hatidža radijallahu anha, sviđinela pe lake o poslaniko alejhi salatu ve selam, pa vikinela pe sluginka koja so vikinela pe sine Nefiza. Pa vakerela lake, vakerela, te vakerav tuke, vakerela, osetinava agjaar, agjaar, agjaar karši ko Muhammed. Vakerela, te dža, vakerela, tu leste, hem vakerela te nudine leske dali ov ka mangel mancar te prandinel pe. Dali ov ka mangel te prandinel pe mancar. Znači, dikhen o čestitot e džuvljakoro, dikhen e Hatidžakoro, kozom sine čestito i Hatidža radijallahu anha. Na sine insanka koja so na ladžala, pa ka džal ka astarel e poslaniko alejhi selam, plus tani leske gazdarica. Hem ka vakerel leske šun, tu te ženine tu mancar, me mangava tut, me akava, me okova. Na. Oj sine čedno insanka. Hem adaleske džuvli stalno trebela te ovel asavko. Asavki, e džuvlja mora te ovel la ladž. Ako e džuvlja nane la ladž, vakergja o poslaniko alejhi salatu vesselam, ako na ladža na keren so mangena. Bi mana, ako nane tut ladž, tu ker tuke so mangea, tut o poslaniko alejhi salatu vesselam na pendžarela tut. Manušen kova so nane len ladž. Adaleske i džuvli tani duplo poladžavutni taro murš. Em adava sekole jekhe muslimanka trebela te ovel la ladž. Sar te ovel la ladž? Prvenstveno, koga ka počminel taro purajbe, te pazinel pe sar uravela pe, te pazinel pe sar iklovela ko ulice, te pazinel pe kasaja kerela lafi, te pazinel pe so kerela lafi, te pazinel pe pe romeja sar ponašinela pe, save lafija koristinela pe romeske, sa i tano akava ko jekh koš čhivdo, e džuvlja mora te ovel la ladž. A na te ovel insanka koja so o Facebook, o TikTok, hem javera socijalna mreže tane lakeri, izrazinena pe, vakerena razna lafija, khuvena ko razna grupe, hem razna muršencar, adava na dolikunela jekhe manušnjake kova so peske vakerela deka tani muslimanka. Ladž mora te ovel e muslimanka, a hem e muslimane soj tano normalno. I Hatidža radijallahu anha bičhalel e Nefiza, i Nefiza džala ko poslaniko alejhi salatu vesselam, hem vakerela leske akaja informacija. Vakerela: agjaar, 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 i Hatidža nudinela tuke brak. Ko adava vreme e Hatidža radijallahu anha sine la 40 berš, a e poslaniko alejhi salatu vesselam sine le 25 berš. 25 berš. Znači, sine taro poslaniko alejhi selam 15 berš pobari i Hatidža radijallahu anha. Em adava i tano amenge dovolno dokaz deka ko islam nane bitno berša. Ko islam nikogaš na sine bitna o berša. Em isto te koristina jekh propis te vakera deka i Hatidža radijallahu anha sine i prvo romni e poslanikoske alejhi salatu vesselam, hem oj na sine devica, nego oj sine duj puti ženimi. Ko islam na dikhela pe adava, adava i tano apsurd ko islam, na važinela adava ko islam. Dobro. E akana, koga šungja akava o poslaniko alejhi salatu vesselam, taro ahlako oleskoro tano te džal te pučel pe kako e Ebu Talibe, o baljargja le, te pučel le so mislinel ov bašo akaja ponuda e Hatidžakiri. A amen džanaja deka ko adava vreme, pošto oj sine but plemenito džuvli, e Hatidžake radijallahu anha avena sine razna haberja sekoj te ženinel la. Mangena sine sekoj te lel la romnjake. Asavke džuvlja, kova so isi la asavke sifatija, sekova jekh murš mangela te ovel leskiri romni, soj tano normalno. Pa agjaar i e Hatidža da radijallahu anha rodena la sine sekoj. A plus da sine hem barvali i Hatidža radijallahu anha. Ali oj na mangela sine, soske na sviđinena pe lake sine o murša kova so isi len dalavera, kova so hovavena, nane iskrena, nane len sifatija kova so la isi la hem oj asavke mangela. Oj samo so dikhlja adala sifatija ko poslaniko alejhi salatu vesselam, odma zamanglja e poslaniko alejhi salatu vesselam. Gelo o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem ko po kako, hem vakerela leske, vakerela: agjaar, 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 i Hatidža, vakerela, bičhalgja haberi deka mangela mancar te khuvel ki prandin. Te prandinel pe mancar. Pa vakerela: so mislinea tu adaleske? Koga šungja akava o Ebu Talib, vakergja leske, vakerela: panda adžikerea, panda pučea ma. Jekh taro najugledna džuvlja ki Meka, jekh taro najiskrena džuvlja ki Meka, najčasna džuvlja ki Meka rodela te ženinel pe tuja, jekh taro najbarvale džuvlja ki Meka rodela te ženinel pe tuja, a tu man pučea ma so mislinava adaleske. Poslaniko sallallahu alejhi ve selleme, akava mora te la pouka, bez razlika o murša ili o džuvlja. Mora te la pouka akaleske. Nikogaš na sine leske ko životo bitno materijalnost. Na sine leske bitno soske Hatidži isi la but pare. Oj leskiri gazdarica, pa akana ov te lelja la, nane te ovel više rabotniko, nego ka ovel gazda sar la, te ka ovel len rabotniki alen. Na, adava e poslanikoske alejhi salatu vesselam na sine bitno. Te irana amen ki Hatidža radijallahu anha. Lake palem ič na sine bitno dali ka ovel lakoro rom ko lake ko rang barvalo ili ka ovel čorolo. Ako dikhlem, o poslaniko alejhi salatu vesselam sine lakoro rabotniko. Ama oj na lelja le bašo dova e poslaniko alejhi selam. Nego oj lelja e poslaniko alejhi selam soske sviđingja pe o karakter e poslanikoskoro lake. Hem adaleske i muslimanka stalno trebela te džanel sar te ponašinel pe, hem so te ovel lake prioriteti ko životo. So te ovel lake prioriteti ko životo. Valahi, o pare da, o barvalipe da, o but luksuzno životo da, o phiribe da sekde, soske isi tut pare hem sa adava, sa jekh dive ka nakhel. Sa i tano adava prolazno. Vallahi bile. O poslaniko sallallahu alejhi ve selleme sukja ki rogoža. Sukja ki rogoža. Na sine le te hal. Vallahi na sine le te hal. Koga dikhlja le o Omeri radijallahu anhu ko asavko stanje počmingja te rovel. O poslaniko alejhi selam uštilo, soske ka pingja Omereskere asave upral leste, vakergja: Omer, so ulo, soske rovea? Vakergja: Ja Resulallah, koga setinava man ko persiska cajra, ko vladajra, vakerela, ja Resulallah, vakerela, ola sovena ko luksuzna krevetija, a tu sovea ki rogoža, ja Resulallah. O poslaniko alejhi salatu ve selam vakerela leske: O Omer, so sikirinea tut? Na sian li zadovolno lenge o Allah te del o dunjaluko, a amenge o Allah te del o ahireti? Lenge o Allah te del o dunjaluko, a amenge o Allah o ahireti. Adaleske, bitno i o ahlako te dikhel i džuvli ko po rom, te ceninel o ahlako ko po rom, te ceninel o islami so isi le upral leste, te ceninel le sar rom, soske tano robo e Allaheskoro tebareke ve teala. Soske tano robo e Allaheskoro tebareke ve teala. Adaja tani suština soske i džuvli trebela te ceninel pe rome. Tamam. Isto agjaar i vakerela leske Ebu Talib, vakerela: Dža, vakerela, em de haberi deka mangea te ženine tut laja, složinava pe o poslaniko alejhi selam. E akana isto i Hatidža radijallahu anha vakerela kaj o Varakaske ibn Nufejl, kova so sine lake sar starateli, sar bratučeti sine lake ko adava vakti familija, ama ov sar starateli sine lake, em vakerela akava haberi, a o Varaka vakerela, o Kurejšije tane domakinsko familija, bašo poslaniko alejhi salatu ve selam, a ov tano, vakerela, el Emin, poslaniko alejhi salatu ve selam sine poznato ko Kurejšije, pre te avel leske objava sar doverlivo, el Emin. Vakerela šukar tano tele le. Pa agjaar i džala o poslaniko alejhi salatu ve selam pe kako e Ebu Talibeja te manglaren e Hatidža radijallahu anha. Hem agjaar i o poslaniko sallallahu alejhi ve selleme khuvela ko nikjahi e Hatidža radijallahu anha. Prenesinela pe kozom mehr dengja o poslaniko sallallahu alejhi ve selleme e Hatidža. Pa vakerena nekoj deka dengja la 30 deve mehr o poslaniko alejhi salatu ve selam. Znači, dosta, dosta deve. A nekoj vakerela deka plus dengja la nekobor zlatnikija da. E Hatidža radijallahu anha. Dobro. E akana, khuvena ko nikjahi. O Varaka ibn Nufejl, tari Hatidža, Ebu Talib, ko Kurejšije, neli, taro poslaniko, alejhi salatu ve selam. Hem olo duj džene dogovorinena pe te vikinen sa e manušen, te šaj te keren lenge velima, te keren lenge bijap. Hem agjaar prenesinela pe deka ko adava vakti odazvinge pe lenge sarine ko adava lengoro bijav. Odazvinge pe lenge sarine ko adava lengoro bijav. Džanena li soske? Džanena li soske odazvinge pe? Soske džanena sine hem e poslaniko sallallahu alejhi ve sellem, džanena sine hem e Hatidža radijallahu anha. Džanena sine save sifatija isi len. Deka hem lendar sine zadovolna, hem taro Muhammed sine zadovolna, hem tari Hatidža radijallahu anha sine zadovolna taro lengoro ahlako, pa milo sine lenge soske duj asavki insanja kova so isi len slična ahlakija, khuvge ko nikjahi. Adava sine dosta baro, dosta bari velima, dosta baro bijav. Normalno islamsko bijav, neli? Dobro. Akava haberi resela dži ki Halima. Dži ki džuvli kaske so erati kergjem lafi, koja so dengja trud e poslaniko sallallahu alejhi ve sellem. Resela akava haberi dži late deka ka ženinel pe o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem. Oj koga šunela akava vozbudinela pe. A phuri sine but. Vozbudinela pe hem vakerela: Zarem mo čhavo ka ženinel pe, a me nae te ovav prisutno? Uravela pe pe najšuže šeja, spreminela pe, hem džala za Meka. Koga dikhela le o poslaniko sallallahu alejhi ve selleme duraldan, prastala sine hem radujnela pe, ko leskoro najbahtalo momenti avela leskiri daj taro trud. A šaj li jekhe manušeske te ovel pobari baht, koga nešto ka slučinel pe leske, neli, nesavi srekja ko životo ka slučinel pe insaneske, bez razlika dali e muslimankake ili e muslimaneske, ola mangena adava radost te spodelinen le pe daja hem pe dadeja, pe roditelencar, soj tano čačipaske, adava i tano fakti, subhanallah. Ili pak isto, koga ka astarel tut nesavo bilačhipe, dali e muslimanka ili o muslimani, ka mangela adava te nakhavel le sa pe dajaja hem pe dadeja. Adaleske o muslimanja, o murša, trebela te oven svesno baši jekh buti, baši savi buti, deka Laja pouka akana taro akava životo e Hatidžakoro radijallahu anha, cidaja, iscrpinaja sa o pouke. Deka, so hem ahi te slučinel pe te hanumaja ko životo nešto so ka radunkerel la, ma adava te sprečinel la taro ako mangela adava te spodelinel le pe daja hem pe dadeja. Ako mangela adava te radujnel pe oj pe daja hem pe dadeja, te vikinel pe daja hem pe dade ili te džal oj ki pe daj hem ko po dad. Adava i tano lakoro pravo, hem oj trebela te ovel srekno pe familijaja, so i tano fakti. Isto akava značinela e džuvlenge. Koga ka slučinel pe te romeske nesavi srekja ko životo ili nesavi nesrekja ko životo, tut nae tut pravo te vakere deka ov na trebela adava te nakhavel le pe roditelencar. Nikako. Nikako. Soske i srekja ovela potpolno e manušeskiri koga pe najpašencar ka slavinel adava, ili i tuga da ka nakhavel la pe najpašencar. Adava i tano fakti. Hem adaleske koga ka ovel akaja harmonija maškar ko rom hem ki romni, koga o rom ka haljovel e romnja hem i romni ka haljovel e rome, valahi adava i tano brako kova so ka ličinel formalno sar ko brako e poslanikoskoro alejhi salatu ve selam e Hatidžaja radijallahu anha. Koga dikhlja la o poslaniko alejhi salatu ve selam, prastala, gušinela la o poslaniko alejhi salatu ve selam, hem vakerela lake: Šukar aljan mange mi daj. Šukar aljan mange. I Halima radijallahu anha vakerela leske, e, vakerela, zar bariljan da više, vakerela, te dikhav tu sar sijan ženimo. Daj, subhanallah ve bihamdi. Adava i tano e džuvljake, e dajake, čačipaske jekh taro najbare radostija tano te prandinel pe čhave, valahi. E, vakergjem, prandinela pe čhave, adava i tano lake o najbaro radost. Džanea li soske tano lake o najbaro radost ki suština? Odoleske soske lakoro čhavo radujnela pe. Em, ov tano srekno, pa oj da tani srekno. Em, zamislin i daja akana, te vakerav, šaj nekoga slučinela pe akava, te ovela asavki situacija koga o čhavo mora te lel nekole romnja, ama nane srekno o čhavo. Nane srekno so ženingja pe, i daj da nae srekno, valahi. Oj da nae srekno, ako ženingja pe o čhavo lakoro. Ama i srekja leskiri u stvari tani srekja lakiri. Hem akate i bori ko akava slučaj, i Hatidža radijallahu anha, na bešla ki strana agjaar čekateja soske o poslaniko prastandilo te gušinel e Halima, hem ake pe daja poveke dikhela mandar, amen samo so ženingjem amen kova, trebela te del mo pravo da, i daja leskiri ali bistergjam aman, hem sa adava. Nikogaš, nikogaš. I Hatidža radijallahu anha, oj da prastandile e poslanikoja sallallahu alejhi ve sellem te gušinel e Halima. Soske? Sebepi o mangipe lakoro karši po rom. Kas o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem e ceninela, e mangela sine, oj da mangela le sine, em ceninela le sine. Valahi. I Hatidža. Adaleske sekoj jekh muslimanka mora te džanel adava. Tuke našti te razmislinel jekh džuvli te vakerel agjaar: Pa akaja tani mi sasuj, akava i tano mo sasro. Mange nane šarti me len te počitujnav, man isi ma mi daj em o dad, ola nikogaš našti ovena mi daj em o dad. Akava na dolikujnela jekhe muslimankake nikogaš. Nikogaš. Soske? Akaleja tu kereja pharipe te romeske. Na cenineja te rome. Soske to rom džanela deka ov trebela te ovel le dobročinstvo sprema ko pe roditelja. Pa tu trebela te pomožine le ko dobročinstvo, vakerela o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem. Pomožinen tumen ko dobročinstvo hem ko šukar bukja, ma pomožinen tumen ko bilačhipe. Pa togaš tu ako sijan muslimanka, ko savo način pomožinea te rome? Ako na pomožinea le ko način, ako nekogaš da slučinela pe ov te ovel holjamo pe daje hem pe dadeja, tu te ove o sebepi kova so ka smirine le. Adava i tano tlo ljubov kova so ka sikave le karši to rom. Hem verun man, verun man, deka nikogaš to rom adava nae te bistrel le tuke. Nikogaš nae te bistrel le tuke. E muslimankake na dolikujnela te vakerel, akaja i tani mi sasuj, pa me akana oj nane mi daj, ili akava i tano mo sasro, pa ov nane mo dad. Tačno, nikogaš našti ovela ni ti daj, ni to dad. Ama o počit tano tu, mora te kere lake počit odoleske soske tani te romeskiri daj, te romeskoro dad. Ola len baljargje len. Ola le baljargje len, hem tu leljan le više baro. A ola džanena celo muka koja so cidingje leja. I pravilno muslimanka agjaar ni ponašinela pe. I pravilno muslimanka sabrinela koga ka ovela da nesavo problemi ko kher. Sebepi prvo e Allaheskoro, dujto sebepi pe romeskoro. Najšukar muslimanka tani okoja, koja soj tani najšukar ahlakoja. Najšukar muslimanka tani okoja koja soj tani najšukar ahlakoja. Isto akava sa so kergjem lafi važinela e muršeske. O murš nane cari, pa sa akava te važinel e džuvljake, muršeske na, na, vallahi na. Na. Jekh dive avela ko poslaniko sallallahu alejhi ve sellem jekh taro leskere romnjakiri daj koja so sine kjafirka ko adava vreme, nevernička. Pa khuvela leskiri romni andre, hem vakerela: Ja Resulallah, dali te priminav me daja? O poslaniko alejhi salatu ve selam ačhela hem dikhela, vakerela: Sar, vakerela, pučea ma dali te primine te daja? Vakerela ke neka khuvel andre. Khuvel i daj lakiri andre, hem bešel i daj lakiri baš ki postela kote so pašljela sine o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem. Pa pošto akaja tani kjafirka, pa oj uštel, vakerel pe dajake, vakerela: Ma beš akate, akate bešel o poslaniko alejhi salatu ve selam. Poslaniko vakerela ke na, vakerela, mukh la neka bešel. Dikhen o poštovanje e poslanikoskoro karši pi sasuj. Hem tu našti musliman te ove muslimani, ako nane tut počit sprema te romnjakiri daj, hem te romnjakoro dad. Tu našti, hem nane tari pravda, hem nane taro ahlako, te rode tari ti hanuma te počitujnel te daja hem te dade, a tu ma te počitujne lakere daja hem lakere dade. Valahi, akava nane taro hako, hem nane taro islam akave muslimaneskoro. Hem obratno, i džuvli te rodel taro po rom te počitujnel lakere daja hem e dade, a oj ma te počitujnel leskere daja hem leskere dade. I osnova e problemengere ko brako tano akava. I osnova e problemeskiri ko brako tano akava. So, o murš kerela pe murš hem iranela po piko, demek, pe sasake hem pe sasreske, ov na mangela le te komandinel le, ko islam na postojnela odova. Ko islam na postojnela manuš manuše te komandinel. Hem manuš manušeske pokorno te ovel. Na, ko islam o manuš pokorno e Allaheske, ama o počit tano but bitno. Te romnjakiri i daj tani tuke mahrem. Murša, tuke tano mahrem musliman. Tu la na sminea te le la. Hem isto obratno. Obratno, o dad, znači, primer, mo dad me hanumake tano mahrem. Sminela te dikhel la bizo šamija. So značinela deka, akatar cidela pe propis, musliman, te romnjakiri daj hem te romnjakoro dad tano sar ti daj hem to dad. Hem isto mi phen tu da, te romeskoro dad hem te romeskiri i daj tano sar ti daj hem to dad. E akana ako agjaar ko islam, togaš tu razmislin, dali trebela te kere lenge počit ili na trebela te kere lenge počit. Trebela li te kere lenge počit ili na? Normalno deka trebela. Normalno deka trebela. Nane taro islami, hem ma očekujin, ahi, ti hanuma te počitujnel te daja hem te dade, ako tu na počitujnea lakere daja hem lakere dade. Soske o šejtani alejhi lane na bešela. Sigurno ka džal ki džuvli hem ka vakerel: Pa ašta be, dikhe ov ko avela ti daj hem to dad sar ponašinela pe, pa ma počitujnen tu da koga avela leskiri daj hem leskoro dad. Ili obratno, ko murš duplo. Ej, oj džuvli šaj te kerel agjaar, na me murš. Ko islam na postojnela akava. Ko islam akava na postojnela, islam na pendžarela akava. Mora o murš te del primer pe hanuma, soske vakerela o poslaniko alejhi salatu ve selam: Sekova jekh manuš tano ovčari pe stadoske. Tu sar murš ko kher, tu sian primer te hanumake, hem tu sian primer te čhavenge. Ako mangea ti hanuma te počitujnel te daja hem te dade, ov tu primer lake sar tu ka počitujne lakere daja hem lakere dade. Ako tu sian primer lake sar tu ka počitujne lakere daja hem lakere dade, pa sigurno oj nane nesavi beduinka, koja so na džanela deka oj da trebela te iranel tuke ko isto šukaripe. Hem nikogaš akate problemi nane te ovel, vallahi. Nikogaš ko asavko brako problemi našti te ovel. Me našti haljovava te ovel ko muslimansko nikjah te uštel i hanuma i džuvli te vakerel pe romeske, me ka džav avdive ki mi daj ili ko mo dad, hem ov te siknel murš, vakerel: Na, avdive tu nane te dža. Akava me mislinava deka postojnela samo ko nevernikija. Samo ko nevernikija. Ko muslimanja na. Soske o muslimani, vakergjem, haljovel i potreba pe romnjakiri. Haljovel i potreba pe romnjakiri. Sar tu so našti te nakhel to divea ma te dikhe te daja hem te dade, vallahi, oj da isto našti šaj nakhela lakoro dive ma te dikhel pe daja hem pe dade. Hem keraja lafi. Kraj na krajeva, ako dikhela pe daja hem pe dade, hem ako džala ki pi daj hem ko po dad, ko 24 sati, 1 sati hem 40 minutija, so ka smeninel tute, musliman? So ka smeninel tute, odova ništo na smeninela tute. Ov pravedno e Allaheskoro sebepi. Soske o Allah tebareke ve teala dengja amen, amen ista pravija, vakerela o Allah, ista pravija isi tumen, vakerela lafi bašo džuvlja, sar o murša. Hem adava pravo trebela te počitujnel pe. Ki akaja situacija, i Hatidža radijallahu anha uštili, moj da prastandili e poslanikoja alejhi salatu ve selam, te dodžakerel pe sasa, e Halima radijallahu anha. Primingela andre, prenesinela pe deka i Hatidža radijallahu anha gotvingja o najšužo hajbe e Halimake, e sasake. Na dengja la agjaar, te vakerel nešto tela ko muj. Nikogaš. Ko muslimani akava na postojnela. Ako sledine poslanikoskere romnen, ka haljove akava. Akava ka haljove. Ako sledine poslanikoskere romnen. Sebepi o Allah. Tu šaj te misline ki godi so mangea. Tu šaj te de armajna da ki godi. Ama o Allah džanela, vallahi, lestar našti te naše. Lestar našti te naše. Hem vakergja o Hasan el Basri. Nikoj nane te preselinel sa dži kote adava so arakhlola leske ko srce nane te iklol taro leskoro muj. Hem adaleske mora te ova iskreno ko brako. I džuvli de murše, o murš de džuvle. Vakergja lake sajgija e Halimake. I Halima sar sasuja akana, akana katar o sasa da harica trebela te len pouka. Ajde dikha akana i Halima radijallahu anha sar oj ponašingja pe lencar. Khuvgja andre, dengja len selami, bešlja, hem sar so dolikujnela lake, sar so dolikujnela jekhe sasake, pe čhaveske hem pe bojrake, bešljakergja len hem sovetungja len. Vakergja lenge: Tumen sien terne, hem khuvgen ko terno nikjaj, hem počmingja te sovetujnel len, sar te mangen pe, sar te oven složna, so ka arakhel len ko životo, deka but iskušenie ka nakhel len ko životo, pa ola mora te ikeren pe ko jekh. Ne, na vakergja: Šun mo čhavo, tu akatar ini te kerel akana muj angla ki bori hem ko čhavo, a okotar ini ko ako ovel le čhavea te vakerel le čhaveske: Šun mo čhavo, tu sian murš, ma dozvolin lake ko vreme stegin lakere dizgie. Se ako mukhljan la, oj ka khelel peske tuja. Na, akava tano samo ko džahilja. Akava tano samo ko džahilja. Ko muslimajna na. O muslimajna džanena sar trebela. Ko akava slučaj i Halima radijallahu anha sovetungja len, hem pala ko adava tajsutno dive lelja pe te džal peske, te iranel pe ko po kher. A prenesinela pe deka o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem hem i Hatidža radijallahu anha podgotvingje lake najšuže podarokija. Podgotvingje lake najšuže podarokija. Hem koga počmingja oj te cidel pe po adariga, o poslaniko sallallahu alejhi ve selleme dikhlja len, počmingja te rovel. Počmingja te rovel o poslaniko alejhi salatu ve selam. Šaj te zamislinen soske. Setingja pe ki pi daj. Setingja pe ki Amina. Hem sigurno manglja o poslaniko alejhi salatu ve selam te ovel sine dživdipa te dikhel le koga ženingja pe. Khuvge ko nikjaj i Hatidža radijallahu anha hem o poslaniko alejhi salatu ve selam, vakerena o alimija deka len sine len o najšukar brako. Ola i tane primer bašo šukar brako. Bašo plodno brako. Vakerena o alimija deka najbari sloga sine len lene dujen. Najbaro sabri sine len lene dujen. Najbaro mangipe, najbaro ljubov sine len lene dujen. Stalno olo duj haljovena pe sine. Koga nešto ka trebel oj te sovetunel e poslaniko alejhi salatu ve selam, sovetunela le sine, o poslaniko šunela la. Koga ka trebel sine o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem te sovetunela la, oj šunela le sine, hem adava prifatinela. Hem nikogaš na prenesinela pe deka ko nešto na složingje pes o poslaniko alejhi selam hem i Hatidža radijallahu anha. Nikogaš. O islamsko nikjaj tano agjaar, vallahi. O islamsko nikjaj tano agjaar. Samo agjaar. O Allah tebareke ve teala posle nesavo periodi radunkergja len. Adava šaj te slučinel pe, hem slučinela pe sekaske ko nikjaj. A koga khuvea ko nikjaj muslimanea, posle odova o sledno radost kova so očekujnea taro Allah tano te del tu porodo, te del tu čhave. Adava tano sledno radost. Neli? O Allah tebareke ve teala dengja len efta čhave. Javer predaje isi poveke, ama posahih tano deka efta čhaven dengja len o Allah tebareke ve teala ko brako. E poslaniko alejhi salatu ve selam, e Hatidžaja radijallahu anha. A adava sine o Kasım hem o Abdullah, duj murša sine len, i Zejnepa, i Rukaja, i Ummu Kulsum hem i Fatima radijallahu anha. Akala sine o čhave kova so radunkergje lengoro brako, subhanallah. Radunkergje len. Hem zaedno prenesinela pe deka, akatar mora te la phuk. Zaedno lo duj džene arakhena sine pe čhaven. Zaedno duj džene arakhena sine pe čhaven. Hem i Hatidža radijallahu anha, hem o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem. Na postojnela ko islam o čhavo tano tikno, rovela, isi le temperatura, hem na džanava so, hem akana pošto murš tano dad, sabale ki buti tano, ačhol pe te sovol peske, te iranel po koja strana te učarel pa, i daj mora te bešel leja dži sabale. Na postojnela ko islam. Tumen džanena deka o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem pe unukonge, Hasaneske hem Huseineske, na pe čhavenge, pe čhajakere čhavenge, Fatimakere, radijallahu anha, e čhavenge, na sovela sine rakjate o poslaniko alejhi selam sa dži kote na džala ki Fatima, te dikhel dali o Hasani hem o Huseini tane učarde, pa ov učarela len sine, ako i tane učarde, togaš tano rahati, iranela pe khere te sovol. A zamislin pe čhavenge so kergja o poslaniko alejhi salatu ve selam. Adava i tano rahmeti taro roditeli karši pe čhave. O murš trebela te pomožinel pe romnja ko sa bašo čhave. A isto i džuvli da e rome. Isto i džuvli da e rome. Soske o čhave nane samo lakere. O čhave tane tle da. Hem obratno. Hem obratno. Te mangea te ovel islamsko harmonija ko jekh brako, vallahi. Te mangea te ovel islamsko harmonija, o Allah te del bereketi ko jekh brako, samo agjaar. Samo agjaar. Nakon so Allah tebareke ve teala radunkergja len, ili nakon so Allah tebareke ve teala, te čhiva amen akana ki situacija, radunkerela amen ko životo, neli, amare romnjaja ili e džuvlja pe romeja, pala ko adava len arakhla len jekh but baro iskušenie ko brako. E Hatidža radijallahu anha, hem e poslaniko sallallahu alejhi ve sellem. A adava iskušenie tano poznato ki istorija. Adava iskušenie tano poznato. Nakon so Allah radunkergja len, preselingje lengere čhave. O Abdullah hem o Kasimi preselingje. Amen džanaja deka o poslaniko sallallahu alejhi ve selleme dodžakergja sa pe čhaven te parunel, osven e Fatima. Akava tano but pharo iskušenie, vallahi. Ola niklile taro takti koga Allah iskušingja len agjaar. Nego kerge sabri zaedno duj džene. O poslaniko sallallahu alejhi ve selleme, ej, zamislin na akava slučaj, o Kasimi, o poslanikoskoro čhavo, džanena li koga preselingja? Koga i tuke najinteresno to čhavo? Koga e manušeske najinteresno o čhavo leskoro? Togaš koga samo so bajrol hem samo so phirela, pa kerela o trikija. Khelea, khelea, ajde, ava prasta ker, najinteresno tano tuke o maksumi togaš. Hem e dajake, hem e dadeske, dajake ma te kera lafi, adava tano lakoro suno. Baš togaš, koga o Kasimi barilo agjaar, te prastal hem te phirel, o Allah tebareke ve teala lel i duša leske. Akava na sine kolo e poslanikoske alejhi salatu ve selam, ni leskere hanumange, ni e Hatidžake radijallahu anha. Ama i kerge sabri. I kerge sabri soske, inna lillahi ve inna ilejhi radžiun. Taro Allah avaja hem ko Allah ka irana. A pobaro sabrdžije lendar na sine nikoj, vallahi. Ko adala najphare momentija sine peske pi ko jekh jekheske. Adaleske mi phen, adaleske ahi, ko životo iskušenie ka arakhel tumen, te džanen odova, našti da tora adava te naše. Bez razlika, o poslaniko alejhi salatu ve selam vakergja deka o Allah tebareke ve teala iskušinela pire robo ili pire robinka vrš osnova kozom o imani. Pobaro iskušenie, pobaro imani, znači, isi tut. Potikno iskušenie, potikno imani isi tut. Ali ma mislin deka o Allah ka iskušinel tut nešto so našti tu trpinea. Soske ov vakergja: "La jukellifullahu nefsen illa vus'aha." O Allah na opteretinela e manušeskiri duša, e manušeskoro nefsi, upreder ko adava so ov šaj te phirel. Na. Ama iskušenie ka arakhel tut sar so astargja, sar so arakhle najšukar pare. E poslaniko alejhi selam, hem e Hatidža radijallahu anha. Tu da ahi, tu da mi phen, ka arakhel tut iskušenie ko životo. Dali e džuvle o Allah ka iskušinela lakere romeja? Ili e rome ka iskušinela e romnjaja? Ma on ma te holjanen, ma on ma te mukhen tumen, ma on ma te tumaro brako te našaven. Saborinen zaedno. Astaren tumen taro vas zaedno. Sovetinen tumen maškar tumende. O murš neka sovetinel pe romne, i romni neka sovetinel pe rome. Na khaven odova ko životo. Ako uspingen te na khaven o iskušenie kova so Allah ka del tumen, džanena li so Allah vakerela tumenge? Inna Allahe juhibbu sabirin. O Allah čačipaske mangela okolen kova soj tane sabrdžije. Ko Allah ka oven pišime sar nikjaj, sar brako, kova so sine sabrdžije posle mo iskušenie. A e sabrdžijengiri nagrada ko Allah, džanea li savi tani? Dženeti. Dženeti, vallahi. Adaleske sabrin. Sabrin ko brako te romea. Sabrin ahi ko brako te hanomaja. Sa šaj te slučinel pe tumenge ko brako. Nekas isi le ko brako problemi sa suj, sa sro. Nekas nasvale čhave, nekas nasvalo rom isi, nekas isi nasvali romni. Ama sabrinen ko anav Allaheske. O Allah tumenge dovolno. Bitno i tano maškar tumende te oven složna, te ikeren tumen zaedno, hem ko anav e Allaheske, ko anav e Allaheske o muslimanja te sovetunen pe. Deka akava sar em te ka nakhel. Deka angla ko Allah sigurno jekh dive ka iklova. Pa agjaar ine koga sine lenge najpharula maškar peste i Hatidža radijallahu anha, hem o poslaniko alejhi salatu ve selam sovetunge pe, hem prenakhagja adava iskušenie. Ola dikhle but pharipe ko životo, ama amen akana sar brako amare hanumaja i amare hanuma amencar, lendar laja pouka, ake dikh kova vreme nakhle em kozom tano o vreme kova so ola sar preselingja, amen lengoro lafi keraja sar najšukar brako. Hem pouka mangaja te cida lendar. Soske? Soske Allah vozdigningja lengiri deredža ki peste. I Hatidža radijallahu anha sine prvo muslimanka. O piko e poslanikoskoro alejhi salatu ve selam. Oj sine prvo muslimanka koja so verungja ko poslaniko alejhi salatu ve selam. Koga o poslaniko alejhi salatu ve selam vakergja lake deka dikhle Džibrile hem darandilo. Prastandilo khere hem vakergja lake: Učhar man, učhar man, oj učhargja le hem lelja le ki pe angali e poslaniko alejhi salatu ve selam. Ko najphare momentija, oj pe rome ki pe angali lela. Adaja tani sifatija muslimankakere. Hem vakergja leske: Ma dara, vakerela, dikhljum nešto so but daljargja ma. Akana oj za da te smirinel le vakerela: Koga palem ka dikhe, vaker mange. Koga ka dikhe palem adava, vaker mange. Dikhen inteligencija e Hatidžakiri radijallahu anha. Koga javer puti dikhlja, pučlja le i Hatidža: Dali akana dikhea? Vakerela: Dikhava. Togaš vakerela: Ava, gušingja le i Hatidža. Vakerela: Dikhea li panda? Vakerela: Dikhava le panda. Vakerela: Dobro. Panda poveke gušingja le, vakerela: Dikhea le li panda? Vakerela: Dikhava le panda. Pa togaš i Hatidža radijallahu anha manglja te otkrinel pestar ki jekh predaja pe bala, taro hidžabi, a ki jekh predaja te cidel harica pi obleka, pa vakerela: Dali akana dikhea le? Vakerela: Na dikhava le više. Togaš vakerela: Ma dara. Ma dara, adava i tano meleko taro Allah. O melekija ladžana taro asavke situacije, a o šejtani, to sine šejtani, adava nae te našel. Ka bešel sine. Dikhen sar i romni koja i najpharo e romeske pomožinela pe rome. Koga najpharo pe romeske pomožinela pe rome. Hem agjaar ine muslimanka živinela, valahi. Oj tani piko pe romeske celo životo. Taro ništo kerela nešto. Koga najpharo ka ovel leske, oj tani akate. A na vakerela: Pa ker so mangea, akana man interesinela man, na. Koga najpharo sine poslanikoske sallallahu alejhi ve selleme, i Hatidža radijallahu anha sine leske akate. Čak za da leskoro imani panda poveke te zacvrstinel pe hem te smirinel le, lela le, ingargja le ko po bratučeti, ko Varaka ibn Nufejl, kova so sine ehlul kitabija ko adava vreme. Hem vakergja so slučingja pe leske, pa ov vakergja deka tano pejgamberi. Vakergja deka tano pejgamberi. Hem oj tani prvo muslimanka koja so bizo sumnja poverungja deka o poslaniko alejhi salatu ve selam tano bičhaldo taro Allah tebareke ve teala. Oj sine insanka koja so na darala sine ko najbaro pharipe, valahi. Džanena li ko adava vreme tu te ikere islam ovea mudardo? A oj ko najteška momentija, koga sa o Kurejšije protiv o poslaniko alejhi salatu ve selam sine, oj sine lea. Oj sine lea. Nakon so prifatingja o islam, celo po barvalipe, pe pare, mukhlja len ko službe muslimanenge, ko službe poslanikoske alejhi salatu ve selam. Oj na živinela, kava i tano mlo, hem na dava le me me romeske, na, kava i tano mlo, ker buti, na, valahi, na, na. I Hatidža radijallahu anha, koga brkimo sine o poslaniko alejhi salatu ve selam, oj primingja le. Koga sine bokhalo, oj paragja le. Koga trebela leske sine pare, oj pomožingja le pi matakoja. Koga trebela leske sine kaste o poslaniko te rahatlinel pe, oj sine leske akate. Agjaar ine živinena o muslimanke. Agjaar ine o muslimanke sikavena o islami ko delo. Preneseno o Afif el Kindi. Akava objasninela le, a posle odova primingja islami, vakerela. Jekh dive, vakerela, gelum ki Meka. Pa vakerela, gelum ko Abasi, ko kako e poslanikoske alejhi selam. A vakerela, bešaja sine ki Kjaba. Pa taro jekh puti, vakerela, pojavingja pe jekh mladići, kova so dikhlja upre ki nebesa, hem dikhlja o kham sine, vakerela, maškaral, pladne vreme. A vakerela, počmingja, vakerela, te molinel pe ko nesavo način. Adava sine o poslaniko alejhi selam. Taro jekh puti, vakerela, alo, vakerela, jekh tikno, vakerela, hem čhivgja pe tari leskiri desno strana, pridružingja pe leske ki molitva. Hem taro jekh puti ali jekh džuvli koja so čhivgja pe pala leste, pridružingja pe leske. Akala mange sine akava čudno, nikoj agjaar na molinela pe. Sar na molinela pe ko kipija javer čhane. Vakerela, pučlum e Abase: So kerena akala, koj akala? O Abasi vakergja. Vakerela, akavo terno tano, vakerela, me phraleskoro čhavo Muhammed. A vakerela, akavo tikno isto me phraleskoro čhavo, ov tano Alija, radijallahu anh, a vakerela, kaja pala lende tani i Hatidže, Muhammedeskiri romni. Trin džene muslimanja ko najpharo vakti. Na mukhlja korkori pe rome ko najpharo vakti. Koga e poslanikoske alejhi salatu ve selam ki Kjaba dodeka klanjinela sine, čhivena le sine akate šelo te tasaven le, te mudaren le. Jekh dive bešela khere oj, i Hatidža radijallahu anha, hem i Fatima lakiri čhaj. Khuvela o poslaniko alejhi salatu ve selam andre, avela tari Kjaba. O poslaniko alejhi selam taro šero dži te resa prašina. Dodeka klanjinela sine, o Kurejšije lele, frdingje leske prašina upral leste. Ezijeti kerena leske. Poslaniko razočaringja pe. Dikhen harmonija islamsko ko jekh kher. Khuvela andre o poslaniko alejhi salatu ve selam, prastela upral leste i čhaj leskiri Fatima. Čistinela leskoro muj tari prašina, kosela le, frdela les tari prašina, čhaj, subhanallah. Subhanallah ve bihamdi. Rahmeti, rahmeti, vallahi. Cidela lestar, a Hatidža zdravo manušni, šukar razmislinela, piko pe romeske. Na razočarinela le panda poveke te vakerela: Be muk, akadi kozom i pharo, lele so ka kera amenge, lele sa kedingja pe amenge. Na, vallahi. Oj dela le panda poveke te odsvrsto, vakerela: So kerena, ma sikeren. Ma sikeren. Vakerela: Katre sine, naklja. Dovoljno tano zadovoljstvo Allahesko. Srce planina. Srce planina. Vallahi. Pa vakerela o Afif el Kindi, vakerela, koga dikhlum len sar trin džene asavko ibadeti kerena, vakerela, posakungjum me te ovav o štarto. Kova so ka pridružina ma lenge, posakungjum o štarto te ovav. Samo o manuša so dikhena sine lengoro nikjaj sar funkcionirinela, mangela sine te prifatinel islam. Tu razmislin, mi phen, akana, sar tano to ahlako te romea, pa dali nekoj kova so dikhena tumen avrijaldan mangena sebepi tumaro šukar odnos maškar tumende kova so isi tumen te len primera adatar pa te vakeren deka akale nikjahe so šukar odnos isi le sebepi islam, da ka primina islam. Ili tu sian sebepi, ili to rom tano sebepi soske nekoj javer vakerela: O, save muslimajna, vakerela, non stop akošena pe, lele diklen, pošukar o kjafira lendar nakhena. Naš be, ola li muslimajna tane. Razmislin akaleske. Akava i tano but bitno, islami sikavela pe ko delo, vallahi. O islami sikavela pe ko delo. Koga bojkotiringje e poslaniko sallallahu alejhi ve sellem. Trin berš na dengje len te han hem te pijen e muslimanen o kjafira, oj na cidingja pe pe barvalipaja te vakerela: Ake man isi ma para akana. Na, na, vallahi na. Oj ikergja pu zako po rom. Oj da sine bokhali. Sarine bokhali, oj da bokhali. Barvali. Sarine bokhali, oj da bokhali. Sarine žedna, oj da žedno. Ama pe romea, uzako po rom. Piko pe romeske celo životno. Pa adaleske, koga alo momenti ki dunjalučko smisla te odvinel pe o poslaniko alejhi salatu ve selam, latar oj peli nasvali but. Len pouka hi akatar sar trebela te ponašine tut e haramaja koja i nasvali. Koga peli ki smrtno postena nasvali, o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem ko šero lake visinela sine. Rovela lake sine o poslaniko alejhi salatu ve selam. Mangela la sine but, vallahi. Hem sa so trebela sine so džileste te kerel lake, sa kerela lake sine. Sa dži kote na alo momento Allah te lel lakiri duša. Koga Allah lelja lakiri duša, džanena so slučingja pe poslaniko alejhi salatu ve selam. But razočarisalilo. Soske, samo pred šov masek mulo leskoro kako Ebu Talib, kova so sine leske starešina. Hem akana mereli dujto snaga leskiri, adaja tani Hatidža radijallahu anha. Adava berš, džanea li sar vikingje o muslimanja? O berš e tugakoro. But sine pharo e poslanikoske alejhi salatu ve selam. But rovela sine lake. Valahi but rovela lake sine. Ama, iako oj preselingja, nikogaš o poslaniko alejhi selam na ikalgja la tari pe godi. Celo životo, celo životo. Dodeka te preselinel o poslaniko alejhi salatu ve selam, i Hatidža radijallahu anha sine leskiri posebno romni. Leskiri posebno romni sine i Hatidža radijallahu anha. Adava najšukar džanaja koj sine Hatidža radijallahu anha. Taro akava kratko lakoro životo, dikhen so slučingja pe laja. Pre te preselinel, hulel o Džibril alejhi selam tele. Oj ki smrtno postela. Hem vakerela e poslanikoske alejhi selam: Bičhaldo sijum taro Allah te vakere lake deka o Allah gradingja lake ko dženeti kher taro bisejra. Koleste bolka nane te ovel, tuga nane te ovel, pharipe nane te ovel, galama nane te ovel. Radun kerela, isi la selami taro Allah deka isi la adava kher ko dženeti. Hatidža radijallahu anha. Ti daj, mi phen, ko dini kastar so trebela primer te le. Ti daj ko dini kastar so primer trebela te le. Vakergja o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem: Dikhlum e Hatidža radijallahu anha sar ko dženeti bešela ko dvoro taro bisejra. Ko dvoro taro bisejra uzala te thadela reka. Rahati živinela bizo nisavi dukh, bizo nisavi bolka, bizo nisavi sikiracija. Soske? Sar dobingja adava? Pe poštenlukoja, pe nagibetlukoja, pe na gnavibaja pe rome, pe iskrenostoja, pe čednosteja, arakhlja po čednost. Sa akala i tane sifatija kova so čhivela kruna e džuvljake ko šero Allah te bareke ve teala. Akale oj dobingja akava. I Aiša radijallahu anha po adariga džanela li so vakerela baši Hatidža, oj sine lake najljubomorno lake. Soske nikogaš o poslaniko alejhi salatu ve selam na bistergja la. Vakerela jekh dive Aiša radijallahu anha, vakerela, jekh dive bešaja e poslanikoja alejhi salatu ve selam, taro jekh dive avela, vakerela, e Hatidžakiri phen amende misafirka hem rodela izini te khuvel amende ko kher i Haleta. Haleta vikinela pe sine e Hatidžakiri phen. Vakerela, koga rodingja mandar izini te khuvel andre, vakerela, o poslaniko alejhi salatu ve selam vozbudimo uštilo, hem vakergja: Akaja tani Haleta, e Hatidžakiri phen, soske isto glaso sar e Hatidžakoro isi la, setingja le ki Hatidža radijallahu anha. Setingja le ki Hatidža radijallahu anha. Posle but vreme, posle but vreme, pa vakergja leske i Aiša radijallahu anha. Vakerela: Aman, ja Resulallah. Vakerela: Panda li ti godi ki adaja phuri džuvli? Ahi, dikhen, i Aiša radijallahu anha, jekh taro najučime ashabinke, i romni e poslanikoskiri alejhi salatu ve selam, kaske Allah vakergja kaj tani dženetlika. Najučimi sahabinka, najbogobojazno sahabinka. Amari daj ko dini, oj sine ljubomorno. Pa adaleske ahi, ma te smetinel tut ljubomora te hanumakiri, adava tano normalno te ovel e džuvlja ljubomora. E sahabinken sine poslanikoske. Pa vakerela i Aiša radijallahu anha e poslanikoske: Aman, ja Resulallah, posle mo doborom berš, panda li nikalgjan la tari ti godi e Hatidža? O Allah meningja la tuke poternaja. Bi mana oj latar tani but poterni. I Hatidža sine 15 berš pobari taro poslaniko alejhi salatu ve selam, amen džanaja deka o poslaniko alejhi salatu ve selam tano generacijski e Ebu Bekreja, isto e Aišakere dadeja. Zamislinen kozom potikni sine taro poslaniko alejhi salatu ve selam i Aiša, zamislinen tari Hatidža kozom so sine poterni, potikni ko berša. Hem adaleske vakerela: Zameningja la tuke o Allah poternaja, bi mana manca. Vakerela i Aiša radijallahu anha. Vakerela: Vallahi, lolilo ko muj, hem holjangja but o poslaniko alejhi salatu ve selam. Hem vakergja mange. Vakerela: Ma nikogaš, Aiše, o Allah na dengja man zamena e Hatidžake. Oj sine mange, vakerela, i najšukar romni taro Allah dendi. A džanena li soske objasningja lake? Vakerela: Me koga sijum sine brkimo, oj man primingja man. Me koga sijum sine maltretirimo, oj man zaštitingja man. Oj sine mo piko. Vakerela: Me koga sijum sine bokhalo, oj man parargja man. Me koga sijum sine čorolo, oj po barvalipe dengja man. Vakerela: Laja o Allah dengja man o edinstvena čhave, kasaja so javere romnjaja na dengja man. Hem vakerela i Aiša radijallahu anha: Taro odova momenti koga dikhlum kozom povredingjum e poslaniko akale lafea, nikogaš više na andingjum leske Hatidža, soske našti te uspinea sine te cide tari leskiri godi Hatidža. Nikogaš, vallahi. Nikogaš. Vakerela i Aiša radijallahu anha, koga te čhinel sine kurbani o poslaniko alejhi salatu ve selam, koga hem te čhinel sine kurbani, ov nane šansa ma te lel sine jekh kotor taro kurbani te del e Hatidžakere amalinkenge. Stalno kerela sine adava o poslaniko alejhi salatu ve selam. Soske mangela la sine. Pa adaleske vakergja o poslaniko alejhi salatu ve selam: Najodbirimi džuvli ko Allah tani i Merjem, Isaskiri daj, pe umeteske. A akale umeteske najodbirimi džuvli tani Hatidža. Najodbirimi džuvli akale umeteske tani i Hatidža radijallahu anha. Oj ka ovel jekh taro, jazično vakerdo, gospoge, jazično vakerdo, gospoge ko dženeti. Sar so ka ovel i Fatima, sar so ka ovel i Asije, faraoneskiri romni, hem sar so ka ovel i Merjem, Isaskiri daj, vakerela o poslaniko alejhi salatu ve selam. Ola tane štar džuvlja kova so ka oven o gospoge dženeteskere. Pa adaleske, mi phen, le pouka taro akava životo akale insankankoro. Poslaniko sallallahu alejhi ve selleme nikogaš la vallahi na bistergja la. Nikogaš. Adaleske mora i džuvli te lel pouka taro akala nasihatija. Oj dobingja dženeti, soske sine piko pe romeske. Oj dobingja dženeti, soske sine piko islameske. But iskreno sine Allaheja tebareke ve teala. But ibadeti kerela sine Allaheske tebareke ve teala. But dovinela sine ko Allah tebareke ve teala. Koga sine da radosno, kerela sine hamdi. Koga sine la najbaro iskušenie da, kerela sine hamdi. Zaedno pe romea nakhagja sako životo. Adaleske pouka amenge mora te oven ola. Hem e muršenge, hem e džuvlenge, bez razlika deka družinaja amen džuvlenca, o murša trebela te len pouka taro džuvlja, zamislin koj sine amare murša ko islam. Adaleske, mi phen, stalno koga ka astral tut neso iskušenie ko to šero, iran tut ko životo te dajakoro, adava tano e Hatidžakoro radijallahu anha. Najšukar primer tumenge ola i ko životo. Ma roden primer taro javera romnja. Ma roden primer koga isi tut nesavo musibeti te bešen nesave manušnjaja koja so nane vernička. Hem te vakere lake to problemi. Oj tut ka sovetinel tut sar oj so mislinela. Pa so trpine, pa so akava, pa so okova, pa kere agjaar, pa tu na sian robo, tu na sian akava. Na, vallahi na. Te mangea te le pouka, iran tut ko životo akale sahabikengoro, dovolno pouka tuke. Dovolno pouka tuke, vallahi. Adaleske isto muslimani da trebela te razmislinel bašo akava. Sar o poslaniko alejhi salatu ve selam sine piko pe romnjake. Sar adava brako lengoro funkcionirnela sine, najšukar brako ki istorija islameske, dikhlem sar funkcionirnela sine. Adaleske molinava Allahe tebareke ve teala. O Allah tebareke ve teala te kerel amen te la pouka taro akala nasihatija. O Allah tebareke ve teala te kerel amaro nikahi te ovel šukar. O Allah tebareke ve teala te del amen počit maškar amende. O Allah tebareke ve teala te oprostinel amare javna, tajna, bare hem tikne gunahija. O Allah tebareke ve teala ko akava mubarek masek, o Allah tebareke ve teala te kerel amen taro pe robija kova so ka prifatinel sa amare ibadetija. Hem ki kraj ka molinava Allahe tebareke ve teala te oprostinel amenge hem te kedel amen ko džennetul Firdeus sa e muslimanen ko društvo e poslanikoncar. Sa e muslimanken ko društvo e poslanikoskere romnencar hem e sahabinkencar. Allahumme amin. Subhaneke Allahumme ve bihamdik. Ve nešhedu en la ilahe illa ente, nestagfiruke ve netubu ilejk. Barekallahu fik. O Allah te nagradinel tumen so dengen važnost ko akava vakti kasno te šunen akava dersi. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.